Olá, telespetadores. Benvindu mai iha programa Mundu ho Tetun. Hanesan baibain iha programa ida-ne'e, ami sei oferese ba ita-boot sira informasaun importante sira kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Tuirmai destake semana ida-ne'e nian. Aldeia ida iha Kolómbia prodús droga hodi fa'an ba trafikante sira. Populasaun iha Kabu Verde halerik ba bee moos. Pilotu britániku ida manán Grande Prémiu MotoGP Arjentina. Ita hahú primeira notísia. Maske la iha asesu ba infraestrutura, aldeia ida iha Kolómbia halo produsaun droga kada fulan hodi fa'an ba trafikante. Aldeia ida ne'ebé iha foho Andes, Kolómbia, populasaun sira la asesu ba eletrisidade no bee moos. Maibé sira sai koñesidu tanba iha fulan ida nia laran prodús droga kokaína kilograma 100 ne'ebé fa'an ba trafikante sira hodi bele sustenta sira-nia família, maske sira hatene ida-ne'e ilegál. Y somos conscientes que a cualquier momento llega la Ha'u hatene forsa antidroga no ajénsia governu bele mosu iha ne'e no halo destituisaun ba fatin ne'e no lori ha'u ba prizaun. Ha'u hatene ida-ne'e ilegál. Ha'u mós hatene droga hamate ema barak iha mundu. De origen que puede causar más muertos fuera. Droga kokaína nia folin iha merkadu maka dolar 60.000 pakote ida ho todan kilu 2, ne'ebé fa'an iha Nova Iorke, Estadus Unidus Amérika. Maibé iha aldeia ne'e populasaun sira uza droga ne'e hanesan osan atu troka sasán ba sira-nia moris loroloron. Tanba ne'e tinan-tinan governu Kolómbia tenta hapara produsaun no distribuisaun droga iha aldeia hirak iha nasaun refere. Porque está trabajando directamente con las comunidades. Governu Kolómbia iha konfiansa, tanba ami sei ko'alia ho agrikultór sira, ami fiar ba prosesu ne'ebé sei hapara no produsaun kokaína. Bainhira ami fó apoiu no konstrusaun ba fatin sira-ne'e. Positiva, porque está trabajando directamente con las comunidades. Durante prosesu hapara produsaun kokaína iha aldeia izoladu sira, rezulta ona ema na'in-hitu mate no na'in 20 kanek, tanba populasaun sira revolta kontra atitude governu. Tanba ne'e governu Kolómbia halo akordu ho Forsa Armada Revolusionária iha Kolómbia, grupu kriminozu ne'ebé partisipa iha produsaun droga iha nasaun ne'e. Akordu ne'e atu governu bele ajuda agrikultór sira hodi halo plantasaun ba produtu legál. Populasaun iha Malázia no Indonézia la simu krítika husi xefe koñesidu Grã-Bretaña kona-ba hahán tradisionál rendang. Xefe koñesidu rua iha Grã-Bretaña hala'o krítika ba hahán tradisionál rendang husi Indonézia. Tanba ninia na'an ne'e mai husi na'an manu la'ós kakau. Tanba ne'e populasaun sira iha Indonézia no mós Malázia la simu krítika ne'e, informa hahán rendang importante ba istória nasaun Indonézia nian. Nyo orang baralek, nan jadi induk samba tu daging, bukan ayam. Hahán ne'e eziste tanba iha tempu funu ami presiza fó han ba militár sira ne'ebé ho nia durasaun tempu naruk. Hodi nune'e ami uza na'an restu sira. Iha inísiu la'ós rendang, maibé na'an manu ho mollu karil, tanba na'an restu barak ami tenke halo maran, atu nune'e labele estraga no mantein nia gostu. Keringkan, dikeringkan, akhirnya menjadi sebuah jenis makanan yang ternyata tahan disimpan dan enak. Hahán rendang nia orijen iha Minangkabau, no tuir populasaun sira iha Minan, preparasaun hahán ne'e hanesan arte kulinária ne'ebé presiza pasiénsia. Food give no barrier to mankind. Food unite people. Hahán sira la kria barreira iha umanidade, maibé halo ligasaun ba ema sira, ida-ne'e orgullu tebes ba ami. Orgullu ba Malázia no mós Indonézia nu'udar ami-nia hahán tradisionál. Tanba ne'e labele iha ema ruma husi nasaun seluk atu halo krítika ba ami-nia hahán. From our nation to act like an expert to judge our food. Rendang nu'udar hahán tradisionál husi Indonézia ne'ebé koñesidu mós iha Sudeste Aziátiku, inklui Malázia, Singapura, Brunei no seluk tan. Presiza te'in neineik durante oras 5 nia laran, hodi nune'e temperu no espesiaria oin-oin hanesan nubeen, ai-manas, ai-lia, liis, asafraun, na'an karau, kamanu no ikan no seluk tan, bele te'in no halo parte ba hahán ne'e. Manifestante atus resin halo protestu iha Lisboa, hodi husu respeitu ba direitu animál. Partisipa iha protestu ne'e asosiasaun no grupu ba direitu animál, partidu polítiku no seluk tan, husu kampu pekenu to'o iha Asembleia Repúblika, hodi husu respeitu ba direitu animál sira hotu. Mas à medida que vamos consciencializando a população, também o legislador vai fazendo o seu trabalho. Agora, claro que não chega, mas são passos importantes, são passos muito importantes que nós vemos como tardios, mas mesmo assim importantes. Pedidu husi animál na'in sira atu bele pasiar ho sira-nia animál estimasaun iha fatin públiku, inklui loja boot, sentru komersiál no seluk tan, sei hein aprovasaun husi lejizlasaun. Há claramente uma vontade da parte dos portugueses de conferir mais direito aos animais, mas ainda temos uma Assembleia da República, na sua maioria, de costas voltadas para o sentimento geral da maioria dos portugueses. Iha Portugal, dezde tinan 1999, marsa animál ne'ebé tinan-tinan akontese hodi defende direitu ba animál sira hotu, inklui asu, busa, karau, fahi no seluk tan. Populasaun Santiago, Cabo Verde, halerik ba bee moos iha tempu bailoron. Populasaun iha Cabo Verde, Illa São Salvador, halerik ba bee moos, no loroloron tenke hein oras barak atu bele hetan bee moos hodi sustenta sira-nia moris. Populasaun sira tenke selu osan euro séntimu 5 ba bidoun ida ho litru 25. Um dia ali para não levanta logo cedo, para não espera, bicha. Ami tenke hadeer sedu atu bele forma iha fatin ne'e, hodi bele enxe bee moos bidoun rua. Dala ruma ha'u mai iha ne'e tuku 3 dadeer no hein kleur. Se não, tu corre busca, não tá, busca, não tá. Ema barak mak presiza bee moos, maibé sira mós iha regra ida ne'ebé hateten, ema ida bele enxe de'it bidoun rua dala ida, no loron ida bele enxe to'o bidoun neen. Sira mós delega ema ida ne'ebé sai responsavel atu kontrola sistema ne'e iha bee-matan. Interas, por exemplo, dois cada um desses. Tô aqui primeiro, bicho. Bainhira ha'u hahú enxe bidoun rua, ema sempre mai barak liután. Bee ne'e la sufisiente ba ema hotu. Tanba ne'e dala ruma sira lori bidoun haat ka neen no tau keta-ketak atu bele enxe barak liu. Ami husu apoiu ba autoridade, maibé sira mós la rezolve situasaun ne'e. É quatro boy, é seis. Bom, de pessoas. Bee-matan ne'e iha loron rua nia laran hetan abastesimentu husi bombeiru sira ho bee tonelada 9. Cabo Verde enfrenta tempu bailoron dezde tinan hirak liubá, tanba ne'e autoridade sira deklara estadu emerjénsia no halo regra ba uzu rasionál bee moos. Aleinde ne'e, governu Cabo Verde hamutuk ho parseiru internasionál hola medida prioritária ba mobilizasaun bee, kriasaun empregu no salvamentu ba animál, kriasaun hanesan karau, bibi no seluk tan. Estátua iha ezibisaun fatin feriadu iha sidade Hai Phong, Vietnam, hamosu polémika tanba la apropriadu ba labarik sira. Estátua hirak ne'ebé uza iha ezibisaun ba fatin feriadu iha sidade Hai Phong hamosu polémika tanba la tuir kultura Vietnam. Estátua hirak ne'e hamosu polémika tanba fó hatais roupa ne'ebé taka de'it hirus-matan no uza roupa tasi nian ne'ebé fó impaktu la di'ak ba labarik sira. Cá nhân của em thì là không nên treo. Ha'u hanoin estátua sira-ne'e la presiza taka, tanba ne'e imprópriu, no ida-ne'e mak halo estátua sira-ne'e úniku. Có lẽ là em cảm thấy nó cũng không phản cảm cho lắm. Estátua hirak ne'e sei muda ba fatin ezibisaun ne'ebé segredu, atu permite ba ema ho idade 18 ba leten de'it mak bele haree. Sira ne'ebé ho idade menus husi 18 sei la hetan autorizasaun, tanba tuir lei Vietnam, estátua sira-ne'e negativu no bele afeta ba labarik sira. Khu vực tượng này sẽ được chuyển vào khu riêng dành cho người trên 18 tuổi và quy hoạch lại. Thế còn trước mắt Estátua sira-ne'e ami sei muda ba fatin ne'ebé ema ho idade 18 ba leten mak bele haree. Ami sei taka fatin ne'e ba labarik sira, tanba família barak ne'ebé lori oan, sira lakohi tama iha área ida-ne'e. Maibé sira bele haree fali iha fatin ezibisaun animál nian. Desizaun ne'e atu labarik sira labele afetadu. Hướng khác để mọi người đi lên chơi tham quan trên này. Và khu vực vườn tượng dành cho trẻ em và vườn Durante tinan 5 ezisténsia estátua Haipom, la iha objesaun husi vizitór sira, tanba konsidera hanesan dekorasaun. Papa Francisco halo apelu no hanorin atu sai santu liuhusi dokumentu ida ho naran Gaudete et Exsultate. Líder másimu Igreja Katólika, Papa Francisco, lansa livru Ezortasaun Apostólika hamutuk pájina 100, hodi hanorin ba sarani sira atu sai santu. Yes, this apostolic exhortation is basically a handbook of how we are supposed to be. Ezortasaun Apostólika ne'e hanesan manuál ida atu hanorin ita sai santu iha ita-nia moris loroloron nian. Manuál ne'e hatudu katak vida kristaun ne'ebé koñesidu nu'udar santidade luta boot ida. No diabu loroloron tenta mós ita, tanba ne'e ita tenke uza sasán sira ne'ebé Maromak hanorin ba ita, atu nune'e ita la monu iha tentasaun. Aleinde ne'e, dokumentu ne'e sei fó avizu ba buat sira ne'ebé distrai no destrui ita, inklui konsumizmu no seluk tan. That can actually lead to our downfall. Papa Francisco informa ba sarani sira atu labele fó importánsia barak liu ba regra sira husi igreja, maibé presiza hatudu nia fé liuhusi prátika moris loroloron. Tanba ne'e nia apela ba sarani sira atu sai nu'udar santu di'ak ida, no moris tuir Evanjellu Jesus Kristu nian ho karidade no mizerikórdia. E Papa Francesco sintetizza così la santità. Papa Francisco hateten, santidade mak moris loron-loron, no mós felisidade. Maibé opostu iha santidade la'ós moris iha pekadu, maibé atu moris sei la iha signifikadu no ki'ik tebes. Di un'esistenza mediocre. Tuir Papa Francisco, la'ós bispu de'it, ka padre no madre sira de'it mak bele sai santu. Maibé sarani hotu bele sai santu, wainhira hatudu nia pasiénsia, dame no domin, inklui ajuda ema seluk. Dezde hahú sai Papa iha tinan 2013, Papa Francisco hasoru krítika barak husi konservadór, tanba nia la defende ensinamentu morál, inklui abortu, omosexualidade, no divórsiu hanesan Papa sira uluk. Uniaun Europeia aviza ba Polónia atu kumpre regras justisa ne'ebé implementa ba membru hotu molok simeira líder Konsellu. Alemaña hamutuk ho Dinamarka husu ba Polónia atu adere ba lei no justisa ne'ebé implementa iha Uniaun Europeia. Situasaun ne'e akontese bainhira ministru europeu halo enkontru iha Bruxelas hodi analiza defeza Varsóvia ba reforma judisiál ne'ebé tuir Uniaun Europeia bele enfrakese demokrasia, tanba Polónia nu'udar nasaun eis-komunista boot liu iha Uniaun Europeia. And of course we all, Mundu tomak hatene importánsia ba asuntu sira-ne'e. Importante atu tuir regra komún ba ita hotu. Tanba ne'e, Polónia mós tenke tuir. Gleichzeitig unterstützen wir aber auch die EU-Kommission darin, die Ami apoia Komisaun Europeia iha sira-nia tentativa atu hala'o konversasaun no ami hein atu bele iha rezultadu pozitivu iha tempu badak. Ko'alia de'it ita hakarak diálogu, maibé ita la halo ne'e la sufisiente. Ha'u hein ohin loron Konsellu Asuntu Jerál Uniaun Europeia bele hatudu sinál di'ak ida. Komisaun bele iha ami-nia apoiu atu trata asuntu ne'e, tanba importante tebes ba Uniaun Europeia. Und ich hoffe, dass wir heute Reforma judisiál ne'ebé Polónia implementa dezde eleisaun Partidu Nasionalista, Lei no Justisa iha tinan 2015, buka defende mudansa iha nivel judisiál ne'ebé fó responsabilidade ba sistema atu hasai juís sira ne'ebé la tuir sira-nia lei. Maibé situasaun ne'e la iha konkordánsia husi Uniaun Europeia, tanba ameasa demokrasia no sira sei hala'o punisaun ba Polónia. Prokuradór-Jerál Nova Zelándia anunsia inkéritu operasaun militár, inklui Forsa Espesiál Nova Zelándia, ne'ebé hala'o iha Afeganistaun tinan 2010. Prokuradór-Jerál David Parker anunsia governu Nova Zelándia sei realiza inkéritu kona-ba operasaun militár ne'ebé akontese iha tinan 2010 iha Afeganistaun, inklui Forsa Espesiál husi Nova Zelándia, tanba iha indikasaun atake ne'e rezulta mós vítima sivíl. As most of you will know, the operation was undertaken on 20 Hanesan ema hotu hatene, operasaun ne'e realiza iha loron 21 no 22 fulan Agostu tinan 2010, iha Valen Torkan, Afeganistaun, husi militár Nova Zelándia hamutuk ho forsa sira seluk, nu'udar forsa asisténsia internasionál ba seguransa. Asuntu ne'e mosu iha livru Hit and Run, husi eskritór Nick Hager no John Stephenson, ne'ebé iha akuzasaun grave kontra militár Forsa Defeza Nova Zelándia, ne'ebé halo parte ba operasaun ne'e. Some of the video footage of the operation. Molok anúnsiu, Parker asiste imajen iha vídeo ne'ebé fó husi Forsa Defeza Nova Zelándia, maibé la fó detalle no konkluzaun ruma ba situasaun ne'e. Footage I have reviewed does not seem to me to corroborate. Molok ha'u deside atu hahú investigasaun, ha'u konsidera vídeo husi operasaun ne'e. Imajen sira ne'ebé ha'u analiza la hatudu konkordánsia ba aspetu xave iha livru Hit and Run. Ha'u haree grupu indivíduu ho kilat iha aldeia. Maibé saida mak ha'u haree la responde ba kestaun sira-ne'e, no la iha prova ruma iha vídeo ne'e. Tanba ne'e konsidera ba nesesidade públiku atu bele fiar iha Forsa Defeza Nova Zelándia, ha'u deside ita presiza investigasaun ida. Defence Force, I have decided in the public interest that an inquiry is warranted. Inkéritu ne'e sei realiza durante tinan ida nia laran, atu buka hatene asaun husi Forsa Defeza Nova Zelándia iha situasaun sira ne'ebé envolve ema sivíl iha Afeganistaun. Inkéritu ne'e mós iha relasaun ho promesa Primeira-Ministra Nova Zelándia, Jacinda Ardern, ne'ebé durante nia kampaña polítika promete atu hala'o investigasaun kle'an ba alegasaun sira. Fransa no Inglaterra fó omenajen ba militár portugés ne'ebé mate durante Funu Mundiál dahuluk. Os hinos nacionais de França. Militár rihun resin husi Portugal mate iha Fransa no Reinu Unidu durante Funu Mundiál dahuluk. Tanba ne'e autoridade sira iha nasaun rua halo omenajen no harii monumentu oioin. Iha Fransa, Prezidente Emmanuel Macron hamutuk ho Prezidente Portugal Marcelo Rebelo Sousa partisipa iha serimónia omenajen iha semitériu Richebourg, norte Fransa, ne'ebé harii monumentu boot ida. Entre este grupo. Ce sont au total 7000 soldats portugais qui ont été tués, blessés. Hamutuk militár Portugal 7000 mate, kanek no sai prizioneiru durante funu boot bainhira luta ba sira-nia povu, koñesidu nu'udar Batalla Liz, hanesan mós ba militár sira iha Fransa ne'ebé mate iha Batalla Verdun. Les tensions, le nationalisme, le drame. Iha sidade Londres, Reinu Unidu, autoridade sira partisipa iha inaugurasaun monumentu dahuluk, hodi fó omenajen ba militár sira husi Portugal ne'ebé mate durante Funu Mundiál dahuluk, iha Igreja Katólika Saint James. Well, when I first came here, I heard stories about how the last king of Portugal, Manuel II. Bainhira ha'u to'o iha ne'e, ha'u rona istória kona-ba liurai Portugal, Manuel II, asiste misa iha ne'e. Tan ne'e iha tinan sira liubá, ami deside harii memoriál ida ba nia no nia ferik-oan. Durante preparasaun ne'e, ha'u mós simu informasaun kona-ba militár sira mate durante Funu Mundiál ba dahuluk, no sira maka ami-nia aliadu, tanba ne'e ami harii monumentu ida-ne'e. For the wounded of the First War. And so from there grew the idea that we should have a Partisipa iha eventu ne'e Embaixadór Portugal iha Reinu Unidu, Manuel Lobo Antunes, no komunidade portugeza. Omenajen rua ne'e koinside ho aniversáriu ba dala 100 Batalla La Lys iha Fransa, ne'ebé rezulta militár 400 mate no kanek, 6600 hetan prizaun, no situasaun ne'e konsidera nu'udar situasaun aat liu iha istória militár Portugal. Ema na'in 14 mate bainhira bis ne'ebé tula jogadór hockey xoke malu ho kamioneta ida iha Kanadá. Tuir kronolojia asidente bis ne'ebé tula joven jogadór husi ekipa hockey Humboldt Broncos atu bá partisipa iha jogu dalima iha playoff kontra ekipa Nipawin Hawks, kolide ho trek ida iha Saskatchewan, ne'ebé rezulta ema na'in 14 mate no 15 hetan tratamentu iha ospitál, inklui tolu kanek grave. At approximately 5 p.m. this afternoon, Besik tuku 5 lokraik, trek ida xoke bis ne'ebé tula membru sira husi Humble Broncos. Asidente ne'e akontese iha estrada 35, besik kilómetru 30 iha norte Tisdall. Ami labele konfirma ho vítima sira hotu. Iha vítima kanek grave, maibé ami la konfirma sira-nia númeru iha momentu ne'e. Serious injuries. We cannot confirm numbers at this time. Situasaun ne'e halo populasaun Kanadá ne'ebé gosta tebes desportu hókei triste boot. On behalf of the entire Broncos family, our deepest Lori naran família Broncos nian, hato'o ami-nia profundu simpatia ba vítima kanek no mós sira ne'ebé mate, inklui sira-nia família. Ami-nia fuan kanek no triste tebes ho trajédia ne'e. And completely devastated by the tragedy that occurred yesterday. Populasaun hamutuk ho família vítima hala'o víjilia no fó omenajen ba vítima ne'ebé mate iha estádiu ekipa Humble Bronco. Durante serimónia omenajen ne'e, sira hateten naran vítima ne'ebé mate no mós kanek iha asidente ne'e, atu nune'e adeptu no mós família sira bele fó apoiu ba malu durante momentu triste ne'e. Tuir informasaun, polísia lokál sei halo investigasaun ba kazu refere. Love in all of us command with glory. Eis-prezidente Méxiku husu legalizasaun ba produsaun ai-funan papoula ne'ebé uza hodi halo droga eroína, hodi hapara funu entre grupu trafikante sira. Eis-prezidente Méxiku, Vicente Fox, ne'ebé governa durante tinan 2000 to'o tinan 2006, hato'o lia hirak ne'e tanba situasaun violentu ne'ebé rejiaun barak iha nasaun refere enfrenta. Bainhira grupu trafikante sira luta atu bele kontrola plantasaun papoula no produsaun droga eroína. Dejemos a un lado el tabú, dejemos a un lado. Ita tenke husik ba kotuk tabu no vísiu sira. Ita tenke konfronta realidade ne'ebé akontese iha ita-nia nasaun. Buat sira-ne'e bele sai tema importante atu hamenus violénsia ne'ebé eziste entre grupu trafikante sira. Atemperar y ojalá llevar a su mínima expresión la violencia, los carteles, el mercado ilícito. Nasaun Méxiku iha tinan 2017 hasoru konflitu maka'as entre grupu kriminozu no trafikante droga, hodi provoka violénsia iha nasaun refere, liuliu iha rejiaun Guerrero, tanba trafikante no produtór sira luta atu bele manán distribuisaun droga ba Estadus Unidus Amérika, kompradór prinsipál eroína nian. Qué bueno que Fernando mencionó la amapola. Yo estoy totalmente de Ita tenke refere mós papoula, no ha'u konkorda violénsia iha Guerrero no destruisaun portu turístiku kapás tebes iha rejiaun ne'e, la'ós atu halo ita legaliza produsaun papoula no husik de'it. Ita tenke regula nia konsekuénsia no saida mak bele akontese, tanba ai-funan ne'e la'ós prejudisiál. En sí mismas no son dañinas. Konflitu entre grupu kriminozu iha tinan 2017 rezulta trafikante 30.000 mate. Diskusaun kona-ba legalizasaun droga makoña akontese dezde tempu barak nia laran, maibé Méxiku halo legalizasaun de'it ba uzu médiku no sientífiku iha tinan liubá, no kontinua mantein nia proibisaun ba uzu rekreativu no nia kultivu. Eis-soldadu Iraque halo espozisaun ba materiál funu iha Bagdad, kapitál Iraque, hodi komemora loron militár. Grupu ki'ik ida iha Iraque inklui soldadu ne'ebé hasoru funu sivíl iha Iraque, kria miniatura funu hodi hametin sira-nia memória iha vida militár. Eis-soldadu ida hateten miniatura ne'e hanesan pasatempu no atu fó omenajen ba nia kompañeiru sira. بعد ما تركت العسكرية بديت أبحث عن طرق بحيث Hafoin sai husi vida militár, ha'u tenta hametin espíritu vida militár iha ha'u-nia moris. Liuhusi internet no Facebook, ha'u deskobre espíritu ida-ne'e komún tebes iha Europa. Maibé ha'u la espera iha Iraque. Ha'u kontinua peskiza iha internet no hetan grupu espesializadu hanesan Iraque Diecast Club no Iraque Diecast Models Club. Ha'u envolve an iha grupu ne'e no sorte di'ak ha'u hetan mestre no animadór. Loos duni ema uitoan de'it mak servisu iha site ida-ne'e. قلت لكم عليه، يمكن أقل ال20 واحد احنا نشتغل. Miniatura ne'ebé kria husi eis-soldadu ne'e relata kona-ba senas militár ne'ebé hahú iha tinan 2003, ne'ebé lidera husi Estadus Unidus Amérika, hodi kombate hasoru Saddam Hussein, grupu sunita, xiitas, inklui grupu Al-Qaeda, ne'ebé halo intimidasaun ba populasaun sivíl. الدايوراما اللي اشتغلتها أغلبها من أحداث حقيقية، يا إما أشوفها بالأخبار. Diorama ne'ebé ha'u kria iha ventu reál, ha'u haree iha notísia ou iha foto, hanesan ventu ne'ebé molok ne'e la pertense ba ha'u-nia servisu. Por ezemplu, diorama husi estrada Ali Azim, ami sente preokupadu tan la iha postu kontrolu. Entaun hela iha ha'u-nia hanoin, no ha'u kria diorama ba Ali Azim. Diorama seluk hatudu fatin treinamentu militár Iraque no kombate hasoru grupu terrorizmu. فأخذت اللقطة وسويتها. دايوراما مال جهاز مكافحة الإرهاب كذلك. شفت لقطة أثناء. Diorama husi miniatura ne'e reprezenta prinsipál transporte no personajen ne'ebé koloka hasoru batalla, inklui mós fatin ne'ebé nakonu ho fo'er no uma andár ne'ebé nakukun. Angola halo esportasaun animál foka ba jardín zoolójiku no fatin própriu ba animál tasi iha mundu tomak. Tuir informasaun husi responsavel ba kompañia Mar Dourado, João Silveira, dezde tinan 2017, nasaun Angola hahú hala'o esportasaun ba animál foka 100 resin ba jardín zoolójiku no oseanáriu sira iha mundu tomak. Un lugar, un excelente lugar para que en adelante estén y ojalá que podamos seguir exportando más adelante. Kondisaun sira atu tula foka la iha problema ruma. No ami sei haruka animál sira ba Luanda ho trek no husi Luanda ba sira-nia destinu ikus ho aviaun. Fatin ida-ne'e di'ak tebes. Ami hein katak iha futuru ami bele kontinua nafatin esporta foka ba rai-liur. Estos animales, si uno los cuida, pueden vivir tranquilamente 20 años. Foka sira ne'ebé hetan kapturasaun sei hetan kondisaun di'ak molok ba jardín zoolójiku no oseanáriu sira iha mundu tomak. Nos van a comprar una vez y nos van a comprar dentro de varios años. Animál sira-ne'e importante tebes mai ami no tenke kuidadu didi'ak. No bainhira iha problema ruma, animál ruma mate, ami la fa'an fila fali ba sira. Tanba animál sira-ne'e hetan kuidadu di'ak no bele moris to'o tinan 20, karik sira kuida animál ho di'ak, empreza sira lalika sosa beibeik, sira tenke sosa dala ida de'it. Bainhira sira sosa tuir malu, ami sei la fa'an fila fali ba sira. Tanba sira la halo tratamentu di'ak ba animál sira. Importante ba ita hotu katak animál sira tenke iha tratamentu di'ak. Animales estén bien cuidados. Entonces, cuando hay algún antecedente o algún problema de que Kompañia ne'e fó empregu ba ema na'in 30, no tuir informasaun husi responsavel sira, halo tuir norma internasionál sira. Folin ba foka ida maka osan euro 1200, no kompañia konsege fa'an ona foka 100 iha tinan 2017 ba nasaun oin-oin, inklui Rúsia, Xina, Uruguai no seluk tan. Empreza ida Estadus Unidus Amérika sei harii otél luxu iha espasu. Empreza Orion Span iha sidade San Jose, Kalifórnia, Amérika, lansa informasaun katak sira sei loke otél luxu espasu ne'ebé hanaran Aurora Station ho fatin ba ema na'in neen. Tuir planu, otél ne'e bele simu ona vizitante sira iha tinan 2022. Na'in ba Orion Span hateten, presu alojamentu ba otél sei hahú husi dolar amerikanu millaun 9 ba ema ida durante loron 12. Kliente ne'ebé hakarak ba Aurora Station tenke kompleta uluk treinamentu durante fulan 3. Tuir akordu Orion Span, ema hirak ne'ebé aluga otél sei partisipa iha esperiénsia peskiza hanesan tau hahán iha órbita no halo kontaktu ho família iha mundu liuhusi internet ho velosidade ne'ebé lais liu. Nasaun Filipina enfrenta tempu bailoron ho temperatura manas 36 graus Celsius. Tanba ne'e governu oferese pixina ba populasaun atu bele refreska ho bee malirin. Labarik no ema boot atus resin iha distritu San Juan, Filipina, halimar iha pixina ne'ebé oferese husi governu lokál, Tanba nasaun enfrenta tempu bailoron no rai manas maka'as ne'ebé to'o temperatura 36 graus Celsius. Ami hakarak manán tempu veraun nian. Nasaun Filipina tinan-tinan sempre enfrenta bailoron naruk no rai manas maka'as iha fulan Abríl to'o Maiu, no governu fó apoiu ba populasaun sira atu bele refreska, maske la iha pixina komunitáriu. Durante semana ida nia laran, governu oferese pixina gratuita iha bairru oin-oin. Tuir Departamentu Meteorolojia, nasaun Filipina hahú ona tempu bailoron ne'ebé sei atinje temperatura boot liu 30 graus Celsius. Artista ida husi Índia halo obra husi materiál dapur oin-oin. Obra ne'e aprezenta iha espozisaun ida iha Paris, kapitál Fransa. Artista indianu Subodh Gupta halo espozisaun individuál iha kapitál Fransa, hodi hatudu nia obra ne'ebé halo husi materiál te'in, besi asu no karau-teen. I work with the denim and dents, and when I was making this particular work, Ha'u servisu iha manutensaun diária. Kuandu ha'u servisu iha fatin ne'e, uluk nanain, ha'u hateten tinan 19 liubá, populasaun Índia pursentu 90 uza materiál inoksidavel, hanesan iha kafé dadeer nian, han meiudia no han kalan. Ita haree loron-loron objetu komún, dezde ha'u te'in no han, ha'u uza hanesan ha'u-nia materiál. Entaun, ha'u te'in ho sira-ne'e. Gupta nia arte antigu liu ba instalasaun vídeo hanaran Pure hatudu artista ne'e taka nia oin ho karau-teen. Artista Gupta moris iha rejiaun Bihar, Índia, no servisu iha Delhi. Foin lalais ne'e nia arte konsege tama iha espozisaun ne'ebé hala'o iha Estadus Unidus Amérika, Reinu Unidu no Alemaña. Ita kontinua ho notísia desportiva. Pilotu britániku ida manán Grande Prémiu MotoGP Arjentina, hodi lidera provizóriu Kampeonatu Mundiál MotoGP. Crutchlow konsege manán nia títulu ba dala tolu iha eventu MotoGP ne'ebé realiza iha sirkuitu Termas de Río Hondo, Arjentina. Aleinde manán prémiu MotoGP, nia mós manán tan Grande Prémiu Honda ba dala 750. Manán ne'e di'ak, la iha dúvida kona-ba ida-ne'e, maibé ita tenke onestu. Ha'u to'o iha fim de semana ne'e atu bele konsidera nu'udar ema ne'ebé bele tama dahuluk ka segundu ho Marc. Ho rezultadu ne'e, pilotu husi ekipa Honda ne'e konsidera nu'udar pilotu britániku dahuluk ne'ebé manán iha kategoria ne'e, hafoin pilotu Barry Sheene iha tinan 1979. Enkuantu pilotu fransés Johann Zarco husi ekipa Tech 3 Yamaha okupa iha pozisaun daruak, pilotu españól Alex Rins husi ekipa Suzuki okupa iha pozisaun datolu. Iha korrida emosionante ne'e, atuál kampeaun mundiál husi ekipa Honda, Marc Márquez, penalizadu tanba xoke malu ho Valentino Rossi husi ekipa Yamaha. Ho vitória ne'e, Crutchlow lidera provizóriu MotoGP ho pontus 38, liu pontu 3 husi nia adversáriu italianu Andrea Dovizioso husi ekipa Ducati. Pilotu australianu Jack Miller garante nia pole position hafoin manán kualifikasaun MotoGP iha Arjentina. Kualifikasaun MotoGP ne'ebé realiza sirkuitu Termas Río Hondo, Arjentina, pilotu australianu konsege termina korrida ne'e ho durasaun tempu minutu 1 liu segundu 47. Pilotu husi ekipa Alma Pramac Racing ne'e hateten, korrida ne'e nu'udar jogu ne'ebé difisil, tanba pista korrida ne'ebé bokon, maibé nia konsege mantein to'o liña finál. Ida-ne'e nu'udar aposta ne'ebé klaru, maibé ha'u komprende. Ita-boot hatene, bainhira ha'u lembra Pau manán Moto3 iha ne'e. Maske pista ne'e bokon hodi impede pneu, maibé iha pista seluk ne'e maran liu. Tanba ne'e ha'u mantein iha pista ne'ebé maran no ha'u-nia kondisaun di'ak hela. Nune'e mós, pilotu hirak ne'ebé tama iha liña daruak to'o 10 kompleta husi pilotu Dani Pedrosa, Johann Zarco, Tito Rabat, Alex Rins, Marc Márquez, Alex Espargaró, Andrea Dovizioso, Maverick Viñales no Cal Crutchlow. Entretantu, iha kualifikasaun Moto2, pilotu Xavi Vierge konsege manán pole position, hodi halakon Lorenzo Baldassarri no Danny Kent iha pozisaun rua no tolu. Iha pozisaun 410, kompostu husi pilotu Mattia Pasini, Jorge Navarro, Sam Lowes, Miguel Oliveira, Alex Marquez, Remy Gardner no Joe Roberts. Aleinde kualifikasaun MotoGP no Moto2, iha eventu ne'e realiza mós kualifikasaun Moto3. Pilotu ne'ebé konkista pole position iha Moto3 mak Tony Arbolino, Marco Bezzecchi iha pozisaun daruak no Gabriel Rodrigo iha pozisaun datolu. Enkuantu husi pozisaun 4 to'o 10, prenxe husi Adam Norrodin, Enea Bastianini, Fabio Di Giannantonio, Niccolo Antonelli, Aron Canet, Jorge Martin no Andrea Migno. Papa Francisco fó bensaun ba karreta Fórmula E, inklui pilotu sira, molok kampeonatu E-Prix iha Roma. Maske líder másimu Igreja Katólika gosta desportu futeból, maibé molok hahú kampeonatu Fórmula E iha Roma, ne'ebé koñesidu nu'udar E-Prix Roma, Papa Francisco fó bensaun ba karreta korrida no mós pilotu sira. Durante aprezentasaun no bensaun ba karreta korrida Fórmula E, Papa Francisco iha mós oportunidade atu hasoru malu ho xefe ezekutivu Fórmula E, Alessandro Agag. Aleinde ne'e, sei fó bensaun ba pilotu ida nia kaben ne'ebé isin-rua. Kompetisaun Maratona Internasionál Prémiu Man Hyundai realiza ba dala 29 iha Koreia do Norte. Maratona Internasionál ba Prémiu Man Hyundai tinan ne'e realiza iha sidade Pyongyang no aprezenta kategoria haat, perkursu kompletu, meiu perkursu, kilómetru 10 no kilómetru 5 ba rekreiu. Partisipa iha eventu ne'e atleta 1400 no atleta 500 husi rai-liur. Ba dahuluk, atleta sira ho defisiénsia mós iha permisaun atu bele partisipa iha eventu ne'e. Great. When we entered the stadium at 8 o'clock in the morning. Tuku 8 dadeer ita tama iha stadion. Públiku 50.000 resin maka fó sira-nia apoiu ba ita. 8 o'clock in the morning. Ida-ne'e di'ak tebes ba ami atu hahú korrida ne'e. Bainhira ami hotu ami-nia korrida no hala'o korrida ikus iha pista ho ema 50.000 ne'ebé asiste ne'e kapás tebes. Just great, great, great feeling. Tuir informasaun husi Sekretáriu Jerál Asosiasaun Maratona iha Koreia do Norte, Jong Song-ok, manán iha kategoria feto no mós mane atleta lokál ho sira-nia tempu minutu 2 hamenus husi tinan kotuk. 지난해보다 남녀 선수들이 기록이 Ba tinan ne'e, kampeaun mane no feto termina sira-nia korrida ho minutu 2 hamenus husi tinan kotuk. 앞당겼습니다. Durante eventu ne'e, adeptu no fans sira iha estádiu iha oportunidade atu asiste jogu ezibisaun entre ekipa futeból rua husi nasaun Koreia do Norte, molok xegada atleta sira husi maratona ne'e iha estádiu. Eventu ne'e ho naran Man Hyundai atu fó omenajen ba sidade moris-fatin husi líder Kim Il-sung. Aleinde ne'e, halo parte mós ba komemorasaun sira ne'ebé selebra feriadu iha loron 15 fulan Abríl, iha data moris Kim Il-sung. Rúsia realiza espozisaun kulturál futeból iha Buenos Aires, Arjentina, molok realizasaun Kopa Mundiál tinan ne'e. Uma Kultura Futeból Rúsia iha Arjentina ofisialmente inauguradu husi Embaixadór Rúsia ba Arjentina, Vítor Coronelli, ho Prezidente Asosiasaun Futeból Arjentina, Claudio Tapa. Embaixadór Vítor Coronelli nia intervensaun husu ba adeptu hotu hamutuk hodi diverte ho eventu Kopa Mundiál. Ha'u agradese ba imi hotu ne'ebé marka prezensa iha ne'e. Husu ba imi hotu atu aproveita no haksolok ho eventu desportiva ne'ebé sei selebra iha Rúsia, iha loron 14 fulan Juñu to'o loron 15 fulan Jullu. Ha'u la dúvida atu rekoñese katak ida-ne'e Kopa Mundiál ne'ebé modernu liu iha istória futeból. Entretantu, Prezidente Asosiasaun Futeból Arjentina hateten, Uma Kultura Rúsia harii la'ós atu diskrimina, maibé eziste hodi halo tratamentu ne'ebé justu ba sidadaun hotu. Ha'u agradese no kongratula sidadaun Arjentina hotu ne'ebé agora hala'o hela Kopa Mundiál, hatais uniforme hodi hola parte ba mehi ne'e. Ida-ne'e signifika katak imi ajuda ona ami. Agradese ba entidade hotu ne'ebé servisu hamutuk ho ami hodi hala'o Kopa Mundiál. Hahú agora Uma Kultura Rúsia eziste ba sidadaun Arjentina hotu. Kopa Mundiál tinan ne'e sei realiza iha sidade 11 iha Rúsia. Jogu abertura sei inísiu iha loron 15 fulan Juñu, no finál iha loron 15 fulan Jullu. Prezidente Rúsia Vladimir Putin aproveita eventu ne'e hodi hatudu ba mundu katak Rúsia mak nasaun ne'ebé superpoténsia globál iha área ekonomia. Kampeonatu Rejionál Hasan Feto realiza iha sidade Dork, Inglaterra. Iha jogu ne'e, kazál sira tenke hakat dezafiu ne'ebé prepara ona. Atu manán iha eventu ne'e, kazál tenke halai iha fatin ne'ebé namdoras no tenke enfrenta dezafiu oioin. Vensedór iha tinan ne'e mak kazál Chris Hepworth ho Tanisa Prince. Subida ki'ik ne'e mak difisil liu, no ha'u hanoin katak ha'u mak neineik liu. Tanba ne'e ha'u esforsu maka'as iha dalan tun, tanba iha ne'ebá dalan namdoras. Aleinde ne'e, husi barreira ne'ebé tenke hakat liu, no ha'u monu maibé konsege to'o duni finál. Hafoin manán eventu ne'e iha Inglaterra, kazál vensedór sei partisipa iha Kampeonatu Mundiál ne'ebé sei realiza iha Finlándia tinan ne'e. Ami la presiza tan atu treinu hodi tuir jogu ida-ne'e hodi partisipa iha jogu mundiál. Tanba ami fiar katak ami sei manán. Ha'u rona dehan iha Finlándia, tinan-tinan mane ida mak manán. No ha'u promete katak ha'u sei bá hodi halakon nia. Kampeonatu Kateu Feto hanesan jogu tradisionál husi Eskandinávia ne'ebé tuir istória, bainhira tempu funu invazór sira tama iha sidade hodi halo sekuestru ba feto. Boksista Nurmagomedov manán UFC lightweight hafoin manán unánime kontra Al Iaquinta. Konfrontu entre boksista rua ne'e iha klase lightweight kategoria UFC 223 ne'ebé realiza Barclays Center, Brooklyn, Estadus Unidus. Hafoin manán sintu UFC, nia sade Conor McGregor sa'e ring atu luta kontra nia hodi promove desportu ne'e iha mundu inteiru. Ha'u hein katak nia sei mai luta. Ita tenke luta hodi promove desportu ne'e iha fatin hotu, hanesan Tokyo, Moscow, Dublin, Los Angeles no Rio Grande, hodi sa'e palku mundiál iha Jardín Madison Square. Se nia hakarak sa'e kampeaun klase lightweight, nia tenke luta ho ha'u, la iha kampeaun falsu. Imi sei hanoin bainhira nia hakerek iha Twitter, dehan ajuda ha'u. Entretantu, iha títulu feminina klase strawweight, boksista Rose Namajunas manán ho desizaun unánime kontra Joanna Jedrzejczyk. Ha'u kontinua ko'alia ba ha'u-nia an katak ha'u mak di'ak liu. Ha'u sei sai husi ne'e bainhira ha'u-nia ain la book an. Ha'u sei sai husi ne'e hodi diverte. Ha'u sei sai bainhira buat hotu la funsiona. Iha oportunidade ne'e, Prezidente UFC Dana White promete sei dezenvolve modalidade desportu ne'e di'ak liután iha futuru. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai. Adeus.